Naam. متن الرسالة، محمد ابن أبي زيد، a ti, باب في الغسل, o na ken ɲa di de. Naam. Lenko hay girna noqu be, إذا شك, gelli janaba yanqana ŋa ga na sikka, walla hilisu yanqana, walla xaraxa hore yanqana sikka. في غسل موضع, dingira ɲugo yanqinden di, yali da yanqi mi ma yanqa ga n xawa moxo be ɲaana. وما شك. Ho kebe ya gelli hatendi yanqana ŋa sikka. An ta tini وما شك yemme be ga na sikka de. ومن شك ke ani yemme be ga na sikka. وما ho kebe ya gelli hatendi شك yanqana ŋa sikka. أن يكون الماء. Jinna ɲa. أخذه. A ga ra ke laga. من جسده. Gelli a haten ŋa. عاوده. A wa ken caga lemmaxunu. بالماء. Ti jin ŋa. ودلكه. A na dosi. بيده. Ti kitten ŋa. حتى يوعب. Ma ga logondi. جميع جسده. I haten da mancu su ka humanten ŋa. Idan yanqanan cikka noqu yogo di haten di yala jin kiɲono ma ma kiɲono ŋa. A wa ken caga lemmaxunu ti jin ŋa, mana a wa sagene jillono yeren ŋa, a wi kitten xarnono ŋa na dosi pour que sikka ken buguno ŋa. Idan haxatuna ŋa yogonu ŋalla, i ga na yanqini nda sikka noqu be di hata, i hate ke xa ingani, hay xusanta xa na dirbisini kundo a. La, keti, sage jiya wutu an na ray. A na jille ken biren ŋa an na non dosi, an na haten da mancu su ka humanten logo. Idan seren dambe su ga na ri. Imma janaba ɲanqana, imma hilisu, imma xaraxa hore. A ti sikka i noqu yogo di jin kiɲa ma ma kiɲa, an ti na ke ga nan kita, an ga sikka noqu be di. Xusanta xa jin ŋutu an na rono ŋa an na non dosi. A ɲeme. Sahe, amma maxa ti a sikka ɲaana ɲemeno kundu, la an ga sikka no ɲanqi du bane ta. Ken ɲa ngorin katinta. Wa hakada maxa ta ŋa an kitte xaye ɲaana na non dosi, jin ɲa rono ŋa, janaba yanqa ko ni jin ɲa la, jin ɲa rono ŋa. Masa hinde heti. Jillono ŋa an na non dosi. Idan, ke hay sikka ŋa janaba yanqen di, a ga nan kita an ga ɲaana moxon be a kiten pay kene ke ay, sakungumun maxa. ويتابع. O duguta. A wa da wa na saga lemmaxu, بالماء ti jin ŋa, ودلك wa na dosi, بيده ti kitten ŋa, حتى يوعب ma ga logondi, جميع جسده i haten da mancu su ka humanten ŋa. Idan, o bugu sikkandi saso he katta minna xa xayem, tanbihat, hay ga da rawulindi yogonu ɲa, no gotindi dingiro yogo a de, an ga ma moxontu, an ga bakka janaba yanqen ni, walla hilisu ɲanqe, walla xaraxa hore ɲanqe, a ɲini yanqe matigi. An do ken ŋa santini tanni. Idan, ku dingiro be hakene ke, man nan killun toxi da, xo a ga di ko moxon be, ku da ɲanqe ŋa haten da mancu na loge. ويتابع. Yanqana ŋa a wa batinde ɲaana. عمق سرته. I sumpun kummen noqu juppen ŋa. An da ta a sumpon noqu juppe, mana sumpun kumme ke. Sahe, idan sumpo ke be hakene ke, hona di sumpon ŋa a noxon juppe ɲen. Xonu ga xallen noxon juppe he. Idan an ga na yanqini an sumpo ke noqu jin batundino ŋa. An na non korosi yala jin kiɲe ma ma kiɲe. Masalan, hona di, i sumpon juppe ti, amma sumpu xanto ɲeni. Awre ke a ra ɲaana jin kiɲeno ŋa, ma ma kiɲeno ŋa. Idan ala kulli, o na ti janaba yanqanan cu sura tambi, o hanan ni kannan xaxay. An cumpon noqu, a do hilisu yanqana, a do xaraxa hore yanqana, an cumpon noqu, an killun toxonondi. Ken ga he, an non duro ŋa bakka. A xa tuna ŋa honu sumpon ŋa la, i wa ɲa moxo yogo di, nasalullah al afiya, a ɲimme a tunu nan ta an ti killun toxonondi yanqendi. A xa tunu konco ɲaana hono xallen ŋa yimme, no ŋa nta yanqini. Warna hakene sabun xanxa ke do hoy ke hay saxano ŋa, an ta xa jirono no ŋa, ken sabun xanxa ga bakkano ŋa, a na xusanta xa konco na ngidi maxu no ŋa. Maka ke ɲimme hay. Idan na ɲa kole maŋa xoni. A kaman na du doxoto sere be ga na yanqini, sara yanqinne ŋa sumpo ke noqu a na non batu, xo a ga ra ko moxon be. O hakada ken ho sante ɲa, Muhammadu Abu Gura etere. وتحت حلقه. Idan, risala ngumen da noqu hillandin ko, a do minna halqin ni kannan xaxay xore, a da a xore ŋure, i tama i gan xawa xore konnere. I ti warni xore ŋure ni minne gijimme, gijimme na xure ɲey. I ta ɲi gan xawa tin kan moxo, وتحت ذقنه, a da sinxe ŋure. Sinxe ŋure ni kannan xaxay xanne ke yere kundu. Warni yere kundu an ga ma moxontu, an do non kante ŋa bakka. Surtout soro benu xanne gusu gusu ngi xanne ŋa. xanbaxa ke ga kubenu. Ke ya ni Soninkan xan cahante ɲimme. Xanbaxa nga kubenu ya, kun kamanu nga mi moxontu, i kante nga baka. Idan i ta ɲi gan xawa tini wa tahta dhaqanihi, o na ti naam, sahih. Yere xo na ɲi gan xawa ken ɲa koni. Warna an ga na ti sasa xore ŋure, halqin peti xore ɲa, xo Alla ga ti falawla idha balagatil hulqum, makahe, halqin pay keno xore ɲa. Idan xore ŋure kebe ga no giji ma ɲa, ken cuna xore ɲa. Batinde tananta yere. Sahih. Idan, janaba yanqana ŋa hillandi, awa batunde ɲana minna ga, a batunde ɲana i xore ŋure ga ga ya, a nano ɲanqi mana sinqe ke wure kundu, awa batunde ɲana na jinkiɲa, xore ke su ka humanten kamma, surtout xanbaxa ŋa ni kebe. Yere tambihu ɲi gan xawa ɲana ho kamma, walakin a ma ke ɲa yaxarun xa ga i konbonu kure. Yaxaren konbon ŋure. Saye, an ga ti konbonu kure, a ra ɲana yaxaru yogonu konbonu moxon ta bana. A ga yi moxon tu konbonu kure xa, xa ŋa ɲini non xa ga kanten ŋa to xanta yanqini. I da tambihu ɲi gan xawa ɲana ken kamma, walakin a ma ɲa. Imma ken banga inda ŋa na ga da ɲa, walla ken ga hube tana da, Allahu alam. Amma, amanan pati nan tinda koy nan tara de hon ta ko ɲa walla da xataw ɲa. La, ken to a xuntin ke dangani. Amma tambe o na ti yaxaren xa ga, a konbonu kure, gella gane konbo gillu ŋa na ni moxon tunon xa ga, pour que jilla ga kiɲono ŋa moxon. Sahih? Naam. Idan hillandin ni kannan xa ga yi, a do a xore ke wure. Sahih. ويخلل شعر لحيته. Sikkandi, ويخلل, awa jagandini, شعر لحيته, i sinqen ɲinten xa ga ya. Idan janaba yanqen di sinqi ɲinte ke mana jaga jinnan kiɲa wure. Ma sanden tano ŋa de, ma sahinde xan tano ŋa. Sikkandin pay kene ka tambe, warni hono xa di sinqo xoren ŋa. I wa baka janaba yanqen da ŋa na sinqe ke ŋa rantini da masa, walli da masa hiya. Idan sinqi ɲinte ke mana jaga jinnan kiɲono ŋa janaba yanqen ken di. Ko in golla nga jagene moxon be sinqi ɲinten xa jagene ke ɲa moxo de ma jinnan kiɲa wure ya. Ken sikkandin ŋa. وتحت جناحيه. وتحت جناحيه, a do a kanpon pilli wurera ŋa, mana إبطيه, a hequn pilli. Kanpon pilli ni kanna mana kittun pilli wurera ŋa. Kittun pilli wurera ni kannan xa ga yi الإبطي, الإبط, ken ni a bane. A ken ni heqqen ŋa. Heqqe ɲa toxon ni الإبط. Ken ɲa no o ga ti إبطيه, a heqqun pilli. Idan, janaba yanqana ken ni naxatandin ŋa, wa hakada ken ni fayida siri yi. Heqqu ku hilli xa ga, a ni killun toxo kun xa ga di, a na batunden ɲa non xa ga ya. Warna an ga ma moxon tan heqqu ku hilli xa ga, non xa kanten ŋa bakka. Sahih, idan heqqu ku hilli, ay goda yaxare susu janaba yanqana, hilusu ɲanqana, xarxa hore ɲanqana, a ni killun toxo heqqu ku hilli di. وبين أليتيه. Karagandi ɲa ni ke wa? La, karagandi ɲa ni. Maka moxo, sumpun kumme, ken ni sinqe ŋure, a do sinqi ɲinte, a do heqqu ku hilli, idan o hay katta karagandi ɲa. وبين أليتيه, a do a hallankanbo ku hilli me naxane. Hallankanben ni kannan xa ga Soninkan xannen di, amanan peto wa kayindini tinkanbe. Sahih, kayinde heti. Idan hallankanbo ku naxa, janaba yanqana nga mi moxon tu xa ga a kanten ŋa bakka non ŋa. Mani moxon tu yeren xa ga yi. Wa hakada fuqahaunun ta ga na no ɲanqini a na du newndi honne. ويسترخي, a wa du newndini. Na du yuruwandi honne. Ken ŋa a ga na toxo du seqqini me su jinta kiɲenon ŋa. Mana du jaga honne na du yuruwandi honne. Jilla ga kiɲenon ŋa moxon be. Wa hakada ke a ma jaro na diga lata, a tuyinte ɲani be su a moxon tu, ken ta tajini sharhu lateya. Idan karagandi hallankanbo ku hilli naxa, janaba yanqana walla hilisu ɲanqana walla xarxa hore ɲanqana, a wi du doxoto ɲana na yeren xa ga batu na jinki ɲandi non xa ga ya. O ay katta tummundin ŋa. ورفغيه. ورفغيه, dingiro hilli, sharhunu hilli. Hanan ni kannan xa ga yi, i ti رفغيه ni kannan xa ga yi, zakirun do duburin naxa. Sharhundano hanon ta ni ke yi. Zakir ke do duburin naxa, duburi a su ka humanten ŋa tu. Zakir a su ka humanten ŋa ko, maganta o ku su a tu yere. Maganta ŋa ɲinu ho a terinkana ken ta duburi do zakiru tu. Maka heti. A ga ga na terinkana i ga na hanki tay moxon be ya. Duburin ni kannan xa ga yi mana halle. Zakirin ni kannan xa ga yi mana igwaxu. Idan igwaxu ke do halle naxa, non xa ga a do hallankanbon naxa nta bana. Hallankanbon pay kene kun kammu ɲa di. A yeren kammu ɲa di. Hallankanbon naxa hay kene kun kamma. Kun pay urera ɲa yi. Wa hakada, i hay baka tanu ku hilli naxa. Idan, zakir ke do dubur naxa, mana, yugaxu walla yaxare a gani, yaxaraxu a do halle naxa, a na i killun toxo ken xa xa di. Warna gami killun toxo non xa xa di, jinta kiɲe xa di. Wa hakada fuqahawunun ta a na dune wondi non xa xa di honne, pour que jilla gane, warna ndi tanun ke xime ti jinta kiɲe non xa xa ya. Sahe, hono da tafsir ke, na honda sharhu ke ya, ken sharhu na hante ay siri, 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 siri. Sahe, warna gama ɲa ho gabe a di, no, i do no ŋa baka a na ɲi jinta kiɲe no ŋa kanten xani, a ga yanke masaha kende. Ay gonun xa da fasari kannan xa xa yi ti wa rufghayhi a do xehenenŋu. Xehenenŋu ni kannan xa xa ya. Sahe, togo ku noxo. Togen ni kannan xa xa tuinten ni ke. Togo ku noxo kundu, i watini ke a dangani xehenenŋu, Soninkan xanne ɲuga de, amma togo tana way. Xehenenŋu ku. Xirin xire ke be gaba ka noxu be. Soninkan xanne ɲugo na ti luhe. Sahe, ho na ti xehenenŋu, ho na ti luhe. Mana, togo ku noxo, togun cella ken tuinten ni. Amma togo ku noxo ko a kama ŋa mi moxon tu no ŋa, non xa xa kante ɲambaka. A ɲimmena hay, tasawar, a ɲimmena hay, a ɲa yugo ya, a ɲa yaxare. Yugo a xu ŋa a do togen naxa. An ga man, an tanun bugume na jillo no su, an ta kiɲe no ŋa. Wa hakada, a ɲa janaba yanka, a ɲa hilisu yanka, a ɲa xarxa xore yanka yo na, a ɲimme gana haytanni. I nda ti togon noxo. Hakada togon ni hillo ay. Yugo a xu ŋi naxa walla yaxara xu ŋi naxa, ma ke a yeti. Idan do karo ku hilli susu ka humanten ŋa. Imma ten banŋe, imma nogen banŋe. A ɲimme gana taxuna, an ga ma bugume ya su na jin kiɲandi no a su, jin nan kati nan kiɲe no ŋa a xote ɲen. Saye, idan o na ti luhe, walla o na ti xehenan, walla o na ti togon naxa, fil galibi xirin xiren nan ga ba bakano ɲe. Ŋa ji ka hamini ke ɲa moxo di. Sahe, sharhun nano ɲugo da fasar ke o na ti nam. Ku sharhunu hilli su be ha kene ke tonŋu ɲa ni janaba yan xana nan xawi killun toxo kudi. Hanan ni kan nan xa xay halle do kane naxa duburun do zakirin naxa. Na man xawi killun toxo no ŋa janaba yan xana do hilisu yan xana do xaraxa wore ke ŋa jinta kiɲono. Wa hakada luhu ko xehenanŋu ku hilli xa xa. A ga mi killun toxo da yugo da yaxare su, a ga mi killun toxo de su, non kante ɲambak. Sahe, ma ho ga tonŋonde ɲana, ti hara ŋa ne, sere bende la da ɲintun cini. A ga mi killun toxo non de su fil galibi, a tini duguta na toxo yintun ŋa non. O do mi ken konno da, na digame ke timman. Sahe tonŋun xa ha kene non. Haxa tuna ŋa ŋalla, soro gonu, i ga nti killun toxo no yanqendi, haxa tuna ŋa ŋalla mexe ɲimme a na non ŋa, soro gonu ya. An ga ŋalla mexe ɲimme a na non ŋa. Haxa tuna an ga ŋalla mexe na ray, ma inte ke ga ɲoxoy wa Quran maxuni me mexe ke maxa, mexe ke ga ragana. Walla na ŋari a ho inte ŋani kusu ka humante yaxun banŋe ŋa, o wa seno na ŋa nanti yaxaren ni du doxote ɲa nan toxo kun cini a maxi wara. Warni sabun ni maniya, mexe ŋa na toxo rini a wa time ɲartini, kine ŋa na toxo a ŋalli, kine ŋa ɲe xadi, walla time ke tuba kadi. Wa ka ya ɲa na sabu na yaxaren farjun xa ga timindi haxa tumi. Sahe, yaxaren ni du doxotoye ɲana haxati su, a nan toxo non cine, wa hakaza a tuinte no yaxaru ŋa i wa timalinŋun do hoyinu ɲana no, o i na warini ken kamma, i wa i bande xa heti. Sahe? Amma xare su ganti killun toxono ŋa, fil ghalib, an ga ba haxati su timi ma ɲana kamma ŋa. Hara ga ma bugu sella ŋa, i ra ŋara len palla ŋa ŋalle. Ma killu ɲan toxo a di haxati su, nan toxo non topotono a ni sinde mbanŋe ŋa, wa hakaza a do timali. Lenki timalinŋu ŋa no a garna, hari an ga na daga supermarket nu kudi, walla pharmacie nu ŋa lenka wano ŋa. Walakin sare kusu garne, o Soninkara, alhamdulillah, ho wano ŋa i ga kebe rono no ŋa, hari ŋa nta munda na toxon koni kaset nu kudi yere. Warni yaxaru ɲa xere xere nta hini ke yaxaru ɲimen watu. نعم، وتحت ركبتيه. Amma timalinŋen xoni, ken peti yaxare bane, hari yugo yimme xa ga na kita haxatunu ya, a sonte ɲani, ma kam moxo. Parce que a ma nan peti yaxaren xa xa bane, ni timalinŋen ŋa haxati su yugon timinte, ke xa ma koni, moxo xa na du senundi, a wo na du propundi, a na du gemundi yaxarun dangani. Koy Abu Zeydi ga ɲana moxon be haxatunu ya, ga du gemundini moxon be. Ko tammo. Haxatuna sirenni. Ha? Ma Abdullah ibn Abbas ga koni nanti yaxarun ka haqqe ɲugani ke wo kam moxo, a xa n pare na du gemundi dangani. An ga tu yugonu ga, yugu ɲugonu ga pare te heba ka debe ɲadi. Xa inda kore nde ta gujanu ko aniya, turinta ɲiramu ɲana, nde yakun naxa. A yakun ta parante ŋalli ta xuna abada. Har suxuba ŋa nde yigena nduguta na ga toxo ani ki halle koy bana na ira mullondi. Ari no xube ta de bugandi, haxatuna an ka parante nan ta xo yaxaru kuna ŋari ke ŋali ŋoni xada. Ko i ga ga parne nan taxu moxon be a ga lunga nan dan kan pare nan taxi ga wure nan pay haxatini. Xa kori ŋa nay no kita digamen ŋa fenni. Arna la ran cironde. Ya Rabbi, ku beno ga ma ya xarna ya xune on didangani. وتحت ركبتيه. Yani, haxatinu an ga na hayindi. Wallahi, sariya n batano. Yugu benu ga da sariya n batu, a do yaxaru benu ga da sariya n batu. I ga daxamme be kitta yaxundi, a do ku benu ga ma sariya n batu, i nta hari 50% kitta, 50% i nta kitta. Parce que sariya ɲaana duwa n koyini yo, yugon na ɲa kundu, yaxaren na ɲa kundu, xa taxu kundu, xa masala kundu, xa kacca kundu, xa ɲa kundu, xa ɲa kundu. Sariya ɲaana ken cu kahumanten koyini. Sariya ɲaana sennaxunun koyini, yaxaren do yugon xa, xa ra ga hoyini moxon be, xoy nga do ma konni. Fare alayhi salatu wasalam, an da ri kagumun kamma, i ga ho hana be kinne, ken ni kamoro sadeɲi. I ga basunu tay, na daro tay. Makka he. Sasa, an sere ri kagumen kamma. Yaxaren laxen timinte, an ta kambaro sare ɲaana, i go laxen timinte, kulla masala na me kamma wa. Ken da tinti de, kasa ŋa na ti puyi, an ti na hay debe girindini ya. Ke ga na ti unhu, kasa ŋa na ti puyi, an ti na hay jamane girindini ya. A ga tu ken masala nta dallana, an nan ni kolla ɲillana karama. Amma ho wo di sennaxu, sere be ga kambaro saren dabarini katta ŋa, ken ɲimme ken xoni a dabarini. Ken ɲimme i kambondo sini. An ga ŋa laxa masala na xa ho honda minne ɲaana. Sariya ŋa ra kebe dengandi yaxu noxondi sungunu di xawarandi sura dangini jam kamma laxa ya kamma. Sahe. Amma soro go na simmana an kulle ga an parampare ga he xoy kumpe o na ti sennaxu ndo kunta me kane. An ga sere kulle go ŋa la dankante ɲani. An ga sere binni binni binne go ŋa lele prof a hate moxo ɲani hine ke. Na senne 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 ɲani. Arno ko sere senno ŋa o hate ŋa ɲa moxo su o wuro hina arno ko sere senno ŋa. Ken man mandiya o ga bugu kebe di. Tumundi ɲande. Waru fo xa henti saru hinu hille. Saru hana a do a duburindo a hoyen naxa. A yugaxun naxa walla a yaxaraxun naxa yaxare gane. Sahe. Hillandin ni kannan xaxayi a do a xehene ŋun pilli, a xa ta luhende, a da luhun pilli. Sahe, i ga na wa ŋa la risala gumen da ɲa kannan xaxayi, a ken da fasaru luhu ku hilli, a xehene ŋu ku hilli. Warni duburindo hen naxa bane ani ken peti hilloy. A ma ti waru fuxihi, a ti waru fuxayihi. Idan a ken da tasniya ɲarti, hillon da miro ɲarti. Idan risala gumen manan ni kannan xaxayi, ken na a xa ti luhe ɲa de, luhun pilli, xehena ŋu ku, xirin kire ke ga baka noxu be. Ku be ga nta ken cusutu xoyi, ku be no ga nta soninke muku, an na ti togen noxo. Wa hakaza togen noxo, yugaxun pay ɲa ya naxa, walla yaxaraxun pay hilli ya naxa, a tuyini kundu, tamam. Wa katta ɲerundi ɲa yi wa. وتحت ركبتيه. وتحت ركبتيه, a do a xurungun kabon pilli wureran ŋa, a do xurungun wureran ŋa. Sahe, xurungu ku hilli wurera, ke xa ni ɲerundi ŋa, an ga man killun toxo a di non xa ga duro ŋa bakka. Xurungun kammun nere, xurungun wureran pay kene do ruway. Sahe, an ga man moxontu non xa ga de surtout sere be ga na taxunta ɲankiya, an ga man moxontu non kanten ŋa toxo. Idan xurungu ku hilli wurera, yanqana ŋa janaba ma hiri suma xaraxa hore, a ni killun toxo kun xa ga de kudo jinna kiɲa su su ko humanten ŋa. Sahe, xurungu ku hilli wureran xoni. وأسافل رجليه. O na katta mana mandi segundin ba. وأسافل رجليه, a da tanun pilli xa ga wureran xa ga ya. Tanun pilli wurera. Tanun pilli wureran ni kannan xa ga yi, na wutu gelli ɲimi xoro ku hilliya. Na li tanju xo ke ya. Na ndaga wara tambe ko ku hilli wureran ŋa, ku su ni tanun pilli wureran ɲa. A ni killun toxo xa ga di. Ɲimi xoro ku hilli be ha kene ke, i ga gilli tanju xo ŋa na katta karan karan ŋa. A kama ni killun toxo ku ɲimi xoro di. Tanju xo ke xa ni killun toxo ken xa ga di. Tambe ke ke wureran xa ga, sonu konna ti tallepa. Tallepa ke, a ni killun toxo ken xa ga di. Saye, hono da fasar tallepa ke bana, a da tanun pilli wureran ŋa. Hono xa tila, i ti tallepa ke bane, o kuna ti tallepa, nta ta ŋa tin hube. I ti tallepa bane, i wa tin tandegere, wa tin tallepa. Naam. I ti tandegere ke bane he. Ke be ga ni tanju xo ke, a do ɲimi xoro, ku kuncu ko humanten ŋa de, warna an ga man killun toxo ku su di, an kanten ŋa baka na ɲi xa an ken killun ta de. A xo salijinda an ga man killun toxo non xa ga ya, salijinta kiɲono ŋa, yan ken xa ga ni ken ɲa moxo bana ne. Idan a da tanun pilli wureran ŋa, tallepa ke, ke ŋa ni tandegere ke ya, a do hube tana, a ni killun toxo kun pilli xa ga di. Sahe, wa hakaza sarunda na ɲugonu xa ga daga, i te amana ni kannan xa ga, Tanun pillurera, i ti tandegere ku hilli kammu. I te warni non xaxa, an ga man killun toxo xaxa di, non xaxa kante ɲan toxo. O na ta fasar wurera ke, ke ɲan polon. ويخلل أصابع يديه. Ken kabundi ɲewa. ويخلل, a jagande ɲana, أصابع يديه, a kitun pilli dorommun ŋa. Idan wajibi ɲana kamma, a na kitu ku hilli dorommun xaxa, a na kun jaga, xo wajibi ŋa na kamma tanun pilli dorommun ŋa. Warni lagayindi, ken ni sunna. Amma janaba yanqe, mana jaga jinnan kiɲono ŋa, ken ga kante ŋa na toxo tanni. Janaba yanqe ma timme, hilisu ma timme, xaraxa ma timme. Idan a ra dorommun pilli xaxa, kittun dorommun pilli naxan xaxa, kittun pilli dorommun xaxa naxan ŋa, a wa jagande ɲana kun xaxa. Idan hinu kabisata, a ga ra tambihi ɲana ntana du roxoto, a na ku batu a i sallijin noxondi, ويتابع ke, a susa he sa gena karta keɲim. Ku dingiro kabe, an man killun toxo kudi nuxu go kante ŋa toxo janaba yanqendi, walla hilisu ɲanqendi, walla xaraxa hore ɲanqendi. Naam. ويغسل رجليه. Idan tambihu lagaren pay tammundi, a wa yanqindini i tanun pilliya. آخر ذلك. Ken lagaren ŋa. Idan ken lagare mana, ke moxo su be ga koni gelli janaba yanqe ɲa moxo ŋa, kusu ko humante lagarun ni kannan xaxa, lagari minna ga janaba yanqendi sunna ŋa, ken niya tanu. Idan a ni tanun pilli yanqi, janaba yanqen pilli lagarun ŋa. يجمع ذلك. Ken ɲanqinde wa ka humande ɲana, an ta tana wa ken ɲanqinde ka huma mana me de. Ken ɲanqinde, يجمع ذلك الغسل. Ken ɲanqinde wa ka humande ɲana. فيهما. Tanu ku hilli di. لتمام غسله. A janaba yanqen timmenda walla hilisu a ga ni walla xaraxa hore a ga ni. Ken ɲanqinde a ka humande ɲana. Tanu ku hilli di a yanqen timmenda ŋa ni. ولتمام وضوئه. A do ken ɲanqinde a ka humande ɲana tanu ku hilli di a sallijin xaxa timmenda ŋa ni. إن كان. Gella ga ɲa. أخر غسلهما. A ga di i hilli yanqinden dugundi sallijin paxati ŋa. Sere be ga na ɲi a ga da sallijin ɲawutu. Nxa a da tanu ku hilli wara nanti janaba yanqe lagaru ŋa i na ku ɲanqi. Idan lagaru ke a ga ni tanu ku hilli yanqi, ken ɲanqinde a ka humande ɲana tanu ku hilli di, nanti sasa a janaba yanqe ŋa timme honta xa halle. War nanta sahene tagay ŋa nanti sasa janaba yanqen timme. A kon nan da haqiranta an na maxa kirataxunu joxondi no ŋa. An ga ra tanu ɲanqi ta janaba yanqen pay ga timme no ŋa. Gella ga na ɲa an ga ra tanun pilli xaxa dugundi, an ga mirondi salijindi ta hana ŋa, ken ɲanqindi bane a tanu ku hilli surono. A ɲana timma de salijin xaxa danŋani. Kuda maxa ta in pay ga ra yanqi ta hana, ken janaban xalle ɲa, sigin nan caga yanqindi salijin ŋa la, ta bane ke a tanu ku hilli surono. Idan ku tambihunu tammi be ha kene ke ya, ŋa jiki o kusu, a do sere su ga ri nuku kasetun terinkana, a kama ŋi killun toxo ku tammi di, ku do, o janaba yanqun ga sahana moxon be, o hilisunu ɲanqen ga sahana moxon be, yaxaru, wa hakada yaxarun ŋa i xaraxa horun xaxa ga sahana moxon be. Manni ŋa to hilisunu, hon maxa ti go ŋa hilisunu, la, yaxaru kuno ko a yaxu, o ko a na ganoni, ma o ko a ni i na ganan ŋa. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. O ko a ni na gana ŋa, mo ko a ni dina ɲa moxon tuya. A ma nan peti nanti i ga hilisu ŋalli walla xaraxa hore ŋalli la. Ndi ga men ma nan peti ken. Warni, hon maxa ra daga illi. Idan hola ten tay, won daga. O harni ke bey, sere ga ni da kirim meme, Maliki madhabi ni ti wajibi ɲa nan cagi salli jingo, harni ken ɲa. نعم. ويحذر. A wi du tangana. أن يمس ذكره. A maxa i zakirin meme. في تدلكه. A do sinden di. بباطن كفه. Ti i degeren noxon ŋa. Idan risala gumen ti, ke be ga ni janaba yanqana ŋa, ga na i janaba yanqana, a ga i haten do sini haxatin be. Soninkan xanne yugo na ti na dirgisi. A ga i hate ke dirgisini haxatin be, a ni moxon tu, a maxa ra daga i zakirin meme, ti ma yaxare a ga ni xa a kaane, a maxa ra daga meme, ti degeren noxon ŋa. Idan ke da koy degeren cella walla haten noxu tana ken ta di. Amma degere ke noxo, a ni moxon tu, a maxa ra daga no meme. فإن فعل ذلك. Gelli a ga na ken ɲa mana na toxo yanqinde ke noxon di, aha, walla ken ga haga dugute yanqinde ŋa, gelli a ga na ken ɲa mana a da zakirin meme, walla yaxare a ga na da yaxaraxun meme ti degeren ŋa. وقد أوعب طهره. A ga memene haxatin be ken da ɲi a di sennaxun ŋa da ken logo. أعاد الوضوء. An ga ho ŋalli ta sennaxun loge la, طهره, ken da ɲa ken logondi i sennaxun ŋa. A ma ti طهره, a ti طهره. Ken da ɲi a di sennaxu ŋa da ke logo a wa sagene sallijin ŋa. Idan risala gumenti. Sere ga na sasa da janaba ɲanqi. A ga duguta janaba yanqe ŋa noqu be tanne a di zakiri meme, walla yaxare a ga na da yaxaraxu meme. A ta sageni salliji ke janaba yanqe ke saha de. Mais Maliki madhabin di, sere ga ni zakiri meme, yigo a ga ni walla yaxare a ga na ga ni yaxaraxu meme, ti degere noxon ŋa, a wa sallijin bonondini. Idan risala gumenti a na sagay. Sahih, risala gumen na ka kama Maliki madhabin ɲa ni. Honu daga i ti la, i ti zakirin nusu hayi, wa hakada, farjun xa ga ni kundu ɲa, nda meme, ho ho nta sallijin ni moxo ɲa di. O ku daga do Ibn Taymiya ga ra ke be sugandi, ho gorin katinten ni kannan xa ga yi, an ca ga yi. Sahih, ken ɲa ni ho gorin katinte. Amma sere be ga ma sagay, o nta tini sallijin tan dangani. Amma ho gorin katinte, an ca ga yi. Idan saso da kiten tu, ho hana moxon tan na maxa meme. Xa gella ga na ɲa an palle nan duguta yanqe ŋa, a kama ŋa, a degere nda zakiri meme, walla yaxaraxu meme, risala gumenti janaba yanqe, walla hilisu yanqe, walla xarxa hore yanqe, a saha, nxa ncage salliji ke warni, salliji ke me ɲi ga saha den xa, saha sa da salliji ngurjanta hinu gonu ɲa, Maliki madhabin di ken ŋa ni zakiri memende ŋa ti degere ŋa, walla farju memende ti degere ŋa. Kudo an na moxon to, an na maxa daga ken ɲa. Sahih? وإن مسه. Gella ga na meme, an da zakiri meme. في ابتداء غسله. A yanqinden joŋen di. وبعد أن غسل مواضع الوضوء. A halle na sallijin dingiranu ku yanqi. منه. Gella yi. فليمر. A na danginden ɲa. بعد ذلك. Ken palle. بيديه. Ti i kittun pilliya. على مواضع الوضوء. Sallijin dingiranu ku kamma. بالماء. Ti jin ŋa. على ما. Hon kamma. ينبغي. A ga n pawlanta. من ذلك. Gelli ken ŋa. وينويه. A na sallijin ŋanniya. Idan hillandin ni kannan xa ga yi. Ken ɲa na toxo salli hoyen noxondi, janaba yanqen noxondi. Ke da ɲi sasa a da sallijin ŋutu nan duguta, a ga da sallijin ŋutu a yanqen ɲa noxondi. A xo santa ga da zakiri meme ti degere ŋa walla yaxaraxu. Risala gumenti sasa mani ɲaana, a wa danginden ɲaana ti i kittun pilla ka hini jilloye ŋa sallijin cuxunun kamma. Misale da, da sallijin cutu nan duguta, a do yanqinde ŋa me noqu be ta, sa hoy, sasa sagene salliji ke kurumbaya. A janaba yanqe ke tengunni, a na sage salliji ke karama. A ga na sage salliji ke karama, a na yanqen dabari kita. Sahe, kene a ga mundi na do salliji ŋutu. Xa ga nta mundi na do salliji ŋutu, a kontine ni yanqe ŋa. A ga na duguta biranbe, a na salliji ŋutu tette tane, ken ga liŋa dangane. Xa kene a ga munda i na suɲa dome, a halle na salliji ke wutu nan duguta sallijin timme a kita. A yanqen noxondi a kati zakiri ke walla a kati farjun ŋa. Risala ŋumente a sagene maniya, digamen po de pe a sagene salliji ke ya. Wa hakada a wa jin xarona, an ta tina ga yini kita wa durgusinde, a wa jin xarona ya, wa hakada a wa ŋanne a na xa gadi, a wa sagene ŋanne an xa wa kurumbaxundi. Sahe? Amma kene a ga na la suɲana, amma an da lahi, a yanqen ɲaana, an da duguta biranbe, a na sallijin xawtu tette ŋa ho hontay. Arno ali halan curondi, arno suturi, arno ɲa hamana kitu. Sallallahu ta'ala.